На материке создадут муфтият Крыма. Главное управление будет базироваться в Киеве. Об этом заявил лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев в интервью агентству КХА. По словам Джемилева, после оккупации полуострова на материк выехало около 20 тысяч крымских татар. Большинство из них поселились в западных областях Украины и в Киеве. Neden şimdi Qırım müftüligi mında qurmaq kerek? Çünki oradaki, Qırımdaki olan müftülik tamamile işğalcilerniñ hızmetine keçti. O ne dese, onı yapa o. Yani o, oradaki müftülik şimdi Qırım musulmanlarınıñ fikirlerini, isteklerini aks etmey, aks etip de olamay. Çünki mecburiy. Aksi taqdirde, olar şimdi, eki müftülik var anda, birisi Tavriçeskiy müftiyat deyler onı, mahsus buna bir reqabet olaraq yarattılar ruslar, anda diniy imanı olmağan insanlar var, yalıñız işte siyasiy baqımdan şantaj etmek içün, eger de sen bize tabi olmasañ, bütün camileri bu Tavriçeskiy müftiyata berecemiz diye, böyle kibi oyunlar yapalar. Ve müftimiz de çoq sağlam adam olıp çıqmadı, tamamile olarnıñ hızmetine keçti. Onıñ içün Qırım musulmanların iradelerini, fikirlerini aks ettirecek burada bağımsız böyle bir Qırım müftiyatı qurulmaq fikirine keldik.